Guys, hubog na guys. Kanta na si Paring Juan guys. Yeah guys, oh. Masama ang panahon guys. Mama yung panahon. Dahil sa kantang to. Tuba lang muna guys, tuba. Kasi wala pambili ng ano guys. Red horse. Yeah, guys, mga dabarkads. Invite sa Canada. Salamat sa Canada. Salamat sa Canada. Canada. Kay Bunday, Canada. Woodline, Canada. Layo kinabutan.